Cruise 5 lero yafika kuno ku Dunduzu ku Mzuzu. Tafika kuno kuti timve zambiri za malo ano. Malo ano dzina lake akulidziwa ndi anali pano. Dzina lake ndi chani malo ano? Yana Organization. Akutero akuti Yana Organization. Mkulu amene anayambitsa bungwe limeneli ali mkatimu ndi mtsikana wachichepere. Tikufuna kuti timve zambiri za malo ano komanso zambiri za abale anga amene ndinawo pano. Koma amenewa ndimafuna tialole kuti apite kaye ku sukulu pamene ife tikuzungulira khondeli kuti ticheze ndi munthu amene anayambitsa malo ano a Yana Organization. Pitani ku sukulu. Ndili manena kuti tikufuna ticheze ndi munthu amene anayambitsa malo ano amene akuti Yana. Munthu ameneyo dzina lake ndi Tusaiwe Munkhondya. Ndakulandira program ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Tusaiwe amatanthauza chani? Amatanthauza kuti ndine wodalitsika. Ndinu wodalitsika. Modamva tikucheza ndi munthu amene ndi wodalitsika. Ine amene mucheza ndineyo ndikuti ineyo ndine Oyi, ifeyo ndi wodalitsika. Eya. Inu ndinu otani? Madalitso. Madalitso mukudalitsa ndinu. Eya. Tusaiwe ndi chilankhulo chanji chimenechi? Chilambya. Chilambya. Kuchokera ku Chitipa. Kuchitipa ine. Ndetu mudziona ndi kuchitipa? Eya, kumudzi kwathu kuchitipa ndithu. Unabadwa yomweko kapena kukula yomweko kapena ndi dzina chabe? Kumangobva kuti ayi kumudzi kwathu. Dzina chabe basi kuti Eh. kumudzi ndikumeneko komano ndakulira ku Lilongwe. Ndinabadwa nkukulira ku Lilongwe. Okay. Kumapitako kuchitipa? Kuchitipa ndinapitako kamodzi. Kamodzi kenikeni. Eh. Kuti kuchitipa kwake. Amati kuifumbo. Kuifumbo. So amayi ndi abambo onse kwawo ndi kumeneko. Eya, onse ndakomwe. Okay, chabwino. Uli ndi zaka zingati? Ndili ndi zaka 23. 23. Uli ndi ana angati? Ana 41. Ana 41. Ndi nkhani imene tabwera kuno kuti timve kuti zinatheka bwanji kuti munthu wa zaka 23 akhale ndi ana 41. Chifukwa uyuyuso ndi mwana wakosa amene. Last born. Last born. Dzina lake ndani amene? Amene dzina lake ndi Bertha. Bertha. Tifuna timve zambiri za malo ano. Ndinafunsa ana panjapa ndi amene kuti malo ano dzina lake ndi Yana. Yana akuyimira chani? Yana imatanthauza kuti you are not alone. You are not alone. Ndiye dzina la malo ano. La malo ano. Kapena bungwe. Dzina la bungwe. Okay. Ndiye ngati kunoko timati you are not alone home. Okay. You are not alone home. Mwachidule Yana. Ndiye tikamati Yana tikukamba za you are not alone. Abbreviation yake akuti Yana. Koma mwina poyamba tisanadziwe zambiri za Yana, tidziwe zambiri za mlendo wathu program ya Cruise 5 Tusaiwe Munkhondya. Wanena kuti makolo kwawo ndi kuchitipa koma iweyo unabadwira nkukulira ku Lilongwe. Moyo wako unali otani kukula kwake kuti ufike pamene ulilipa? Moyo wake unali ovutirapo chifukwa choti mayi anga atandibereka anthu amakamba zosiyanasiyana. Agogo anga amati mayi anga anandisiya ndili ndi 9 months, anthu ena amati mayi anga anandisiya ndi zaka 3. Then anakhangata naye kundisiyako kunali zoti kucha kundithawa osati kundisiya mkati kwa bwinobwino, anapeza andisiya nkukwatira kwina. Ndiye kukulabe opanda chikondi cha mayi kumakhala kovutirapo, opanda chikondi cha bambo kumakhalabe kovutirapo chifukwa pamakhalabe space inake imene makolo aja amapanga play pa moyo wa mwana. Iwe imene unkazindikira kuti ndine kamunthu, unali uli kuti, unali uli kwa ndani? Ndinali ndili kwa gogo komweko. Ku Lilongwe. Palipo titasamukira ku Blantyre. Oh, mutasamukira ku Blantyre. Agogo anga amapita ku immigration ndiye timakhala ngati tikusamukasamuka. Ndiye agogo ako sanakuwuze kuti ukapezeke kumeneko zinakhala bwanji? Kuti tsopano ndiziwe zoti anthu amene ndikukhala nawo wera agogo anga si mayi anga si bambo anga, nazo chifukwa choti panalinso ana awo pa khongowepo. Okay. Ndiye zija zoti agogo anga amakhala ngati ndikonda kwambiri. Ndiye amangoti si abambo ako amenewo, si abambo ako amenewo, abambo ako ndakuti, ndiye ndimakhala ngati ndikubalalika. Amanenezo ndi ana anzako. Eya, ana anzanga pamenepo, of course ndi anthu akuluakulu pano. Koma Amakhala wankha zimenezo zoti si bambo ako, si mayi ako, samayitana kuti ababa, nthawi imene timakonda kuyitana kuti ababa. Iwe mana kuti, inuyo manena kuti ababa. Ine ndili nyumba muno. Bwanji mukuti ndisamanene kuti ababa? Ndiye zimakhala ngati choncho. Ndiye kenako pamene ndinafunsa gogo kuti kodi abambo anga ndi ndani, amayi anga ndi ndani. Ndiye poti ndinali mwana amakanikabe kutani kutifotokozera chifukwa kuti amayi angawo abambo anga sanatchule iyayi kuti bambo anga ndi akuti sanafotokoze bwinobwino. Ndiye amakhala ngati anthu aja akukanika kuti andipase information yeniyeni kuti okay unachokera uku ndi uku ndi uku. Ndiye amakhala ngati akundipangabe chani ignore. Iwo sanene kuti anakutenga kuti, anakutola kutiko? Ayi, samanena ayi, amangoti ndiwe mwana wa mwana wathu. Komanso amayi angawo amakhala zoti akubwera mwina ngati ma weekend kuzaona aucheni, timati ambuya awowo, kuzaona ambuya awowo. Komano ndimapeza kuti chikondi panalibe chenicheni, samandipasa attention yeniyeni. Ndiye timadabwabe kuti ni mayi angadi kapena kuti ndi chani chenicheni chimene chinachitika, koma samandiuza ayi. Ndiye amayi ako alipo? Amayi ange alipo. Anthu unakumana nawo? Eya, ndinakumana Amabwera nawo. ndithu? Eya. Mmene umakhala ku nkumane kuti amayi ako aja ndi awo, koma osakhala ndi nthawi ili mukambirane bwinobwino kuti kodi muli chinachitika ndi chani, mpaka pano sanakuuze? Pano pasanandiuzebe. And amayiwo akakhala kuti akuwafunsabe kuti kodi uyu bambo ake ni ndani, olo amayiwo akamakhala anthu akuwafunsa kuti mwana mundi ana angati, ine samandiwerengera nawo ngati mwana wawo. Ndikuona, ndimaona kuti mayi angawo anakhala anditaye, kuti samandipangabe accept, olo angakhale iwo anali zoti ali kubanja kwina. Ndiye ndikuonabe kuti kukula kwake, moyo wake ndiwongokulabe ngati ka reject kena kake. Tonanga si amayi ako amene akuti ndi amayi ako akumabwera, sakukupanga recognize. Ana amene ukula nawo nyumbamo, amene umaona ngati ndi masista ndi ma brothers ako, akunena kuti awa si bambo ako. Ndiye moyo wako unali wotani? Unali ovuta. Nikhoza kunenso zoti ukamakhala zoti munthu kudusa nyengo zimene zozo mwana, nthawi zina kuti mwana ukhale ulongosoka zimakhala zinthu zovuta. Nde sindimakonda kukhala pakhomo, foti nangati nakukhala deyo imenelo kuti iwe sima yako, sindani, si nyumba yako, anjanja zinthu nga zimene zonse. Ifo tikakhalana timakhala kusankhirana katundu, kuti ine friji yanga, chanchani, ndakuza kuti si zako zimenezo, eh? Ndeno zozo kuti pakhomo sindikukhalapo, ndikupita koyenda kuti nimwe ndikhale ngati ndikupitirwako mphepo. Nde ndikapita, ndapitanso koyenda kuja, ndiyoti nkhani chaimaboti kamwana kacha nkovuta pakhomo pano, sikamatani, sikamakhazikika, sikamwana ikokhazikikayi, kangokhalira kuyenda. Pamene umakhala ukuthawa zimene zimachitika pakhomo. Zimachitika pakhomo paja. Ndiye ndakhalira ndikukula choncho, kukula mwa rejection, kupeza zoti achibale akakhaso kuti ena nditenga panali achibale ena kuti amandikonda, pakana pano palipo ankolo anga ndi agogo angawo amandikonda kwambiri, agogo anga amuna. Koma panali ena kuti ndikapita kunyumba kwawo, mumapeza zoti mwina kukhala pakhomo paja, komano chisamaliro chija choti amasiyanisa kwambiri, kumachazowa zoti inedi apapa mwina ndine mlendo, ali ndi ana awo, komano chikondibe kumatani, kumasiyanabe. Abetha agwetsa luli choseweretsa, ndabize kwambiri Abetha. Amene ndabize. Ono lis palibe moment imene akhalako silent here. Tingwapasa mkaka. Amene akufunika amwe mkaka amenewo. Ndi mlendo wathu program ya lero ya Cruise 5, Tusaiwe Munkhondya, amene anayambitsa You Are Not Alone Organization, mwachidule akuti YANA. Tikumva kaye zambiri ya iyeyu tisanamve zambiri ya malo ano. Mbiri ina imene tifuna kumva pano ndi ya nyimbo. Umamvera nyimbo? Nyimbo zoti umamvera iwe kapena amamvera ndi ana ako? Fa pamvera kumasokoneza, kumaona ngati nyimbo amazikonda ndiwe pamene zina amazikonda ndiwe. Tiyambe ndi nyimbo zimene umakonda iwe. Umakonda nyimbo zanji? Ndimakonda nyimbo za gospel. Ndimakonda kwambiri, favorite artist wanga ndi Travis Green. Travis Green anabwera atu kulilongwetu. Anabwera, tinangokumana ku airport. Koma siunapita nawo ku show ya? Eh, ananga nthawi yolera anayo. Amayi ana 41 anakalika kupita ku show ya Travis Green, akuti ayi, ndathokoza kuti ndangomuonako, koma ine ndipite ndikasamalire ana uku. Nyimbo yamba ikhala nyimbo yanji? Intentional. Intentional, kuimba kwa Travis Green mpulogalamu lero ya Cruise 5. Tili kuno ku Dunduzu ku Mzuzu, ndipo tikuyeza ndi Tusaiwe Munkhondya amene anayambitsa bungwe la You Are Not Alone, mwachidule akuti YANA. Nimapota unatenga mimba ndi zaka 16? Ndimafunsa ngati milandu. Eh, anatenga mimba ndi zaka Iyi ndi 16. milandu kumene, chifukwa apapa kunena ngati kuti ndimachoka pakhomo kumapita koko, ngati kuti kumapita kakose kumene koko ndi kumene unakatengako mimbako kumeneko. Imene kumayanza khoma. Zinakhala bwanji? Kuti ndipezeke ndi mimba? Ehe. Tsopano zimene zinachitika kuti ndipezeke ndi mimba, nali ndi boyfriend. Nde boyfriend yo amakhala ngati amandikonda ngati bambo anga. Saname, ifo tisina ngati makhala ndikuyang'ana bambo anga, ndi amakhala ngati akundikonda ngati ndani, bambo anga. Ine zinapeza zoti zinayi zoti ine sinapangeko zimene zichazo kanayi koyamba nandinamiza, ndinapeza zoti tapanga zinthu zija, nkupeza zoti sini mkazi waso zonso ndini mimbaso, nimangoti ine ndikungodabwa china chinthu china kese chani. Sikuchitika. Sizikuyenda thupi mwangamo. Kenapo pamene ndapita kuchipatala, pamene anandipeza zoti ine ndi mimba. Unapita ku nyumba ukanena kuti uli ndi mimba? Anthu a nyumba ankapanga suspect kuti ndini mimba, koma peza zoti kupita kuchipatala, napeza zoti kuchipatala kucha ninauza nisutana amene ndibe mimba, koma naona zoti ndikuvutika kukhala. Pamene nauza banga kuti akandiuzire ku nyumba nditenge mimba. How was it like? Ayi, zinayi zovuta kwambiri chifukwa I think wina yese ankapanga, anthu ena ankaona ankapanga expect sina ngati mayenda, eh? Ndi ankapanga expect, ah, kumene kayenda kukabwerako ndi chani? Mimba. Kayenda kukabwerako ni mimba. Nde ndinawuza agogo anga, anachilandira bwinobwino ngati agogo anga amuna, ananzoza poti zachitika, komano panopo ndi school watani, wazisekereza wekha. Unali Uzingokhala. Unali chani pamene? Ndinali nditalemba 4 kuti mwina ndipite ma private college. Ndana zoti wazisekereza wekha papa, uzingotani, uzingokhala pakhomo, pomwe anthu ena amene ankafuna ndichoke kale pakhomo paja amati achokepo, achokepo, amene apite kwa ndani, kwa mamunayo. Pamene zinakhala ndi mamunayo, ngakhale zoti anali chibwenzi changa, komano it was like anandinamiza, komanso he took advantage of me. Nde zinayi zovuta kuti inenso ndipite kumene kuko sindinkafunayo. Ndi mimba unawetera kuti mimba? Nakhala nayo pa nyumbapo. Ndini mimba basi, ndinangopeza njira zomwe ndikuzoma zithandiza zoti ndithandize mwana amene akubwerayo. Mpaka na mwana anabadwa uli pomwepo? Eh, ndili pomwepo, ndeti magulisa samusa ndi feces. Okay, tandiuza mmene moyo wako unayendera kuchokera pamenepa, chifukwa zikuoneka kuti this is a major turning point in your life. And kwa anthu ambiri chinthu chimenechi ndiyoti chimapanga affect kwambiri, amamaka atsikana akafika poti atenga mimba ali ang'ono. 16 years ndi mwana wang'ono kwambiri. At 16 makolo ako sizikudziwika kuti zikuyenda bwanji, kenako pezeka kuti watenganso mimba, sungakwatiwe, uli ndi mwana. Zinayenda bwanji kuchokera pamenepo? Nditatenga mimba, amene anandiza ndikhale pakhomo, zimakhalabe zovuta ifo anthu amafuna ndichokebe and anthu amakhala yankhula zinthu zambiri kuti mwana wako azavutika and all that. So ineyo ngati ine imene ndakulira, ndimakhulupirira kuti anthu akamana zoti chisi chichitika, ine ndimapanga chomwecho. Ndi anthu amene amanazo mwana wako azavutika, ine I was like, eh, ndizingopanga business iyi, ine ndinthandize chani, ndinthandize mwana wanga. Zinapezeka kuti during nthawi ya mimba ija agogo anga anapezeka kuti atani, amwalira akazi. Anazipeza kuti andisiya ndi agogo amuna. Nde zinayi ngati tilibe zovutabe chifukwa choti panalibe munthu wamkazi woti andithandizire kundiunikira munjira yoti muna mwana ukakhale mimba umene upange izi ndizi, koma ndimapezeka zoti ndikutani, ndikupanga ndekha. Pakana siku imene ndinapezeka kuti ndikupita ku chipatala ku labour, ndinapezeka kuti ku chipatala kuchaso ndinapangidwanso nkhanza ndi anesi ena ake, amandiyankhulira mawu oyipa kuti sunkaziwa zoti mwana akamabadwa amatulukira kumene tikunazo kuti tione njira chanchani, sumaziwa zimene zozo. Ndinapeza zoti anandikhalisa nthawi yayitali kuti ndibereke pana mwana uja anapeza kuti wapangira chimbuzi momucha. Ndiye pakanakana zoti is either ine mwina ndinakamwalira ine kapena mwana anakatani, anakamwalira. Ndiye nditaona zoti ndadusa muzonsezo, that's when I was like, ah, ineyo sindingamakhalire moyo wovutika pakana kalekale chonchi. Anthu ako atisamanga khale akungondinena nthawi zonse kuti wabereka kamwana konyentchera, watenga mimba chani. What if in business yasamusayi ndipeze ka course kuti ndizipanga za hospitality? Ndiye pamene ndinapezeka zoti ndimapanga za catering izo mtown, maphunzira za hospitality, pakana namaliza, ndimazilipira fees ndekha kuzera mu business ya samusayo. Ku Blantyre komweko? Tsopano pamene kuti ndinazoti tasamukira kuno ku Mzuzu. Oh, mutabwera kuno ku Mzuzu? Yeah. Ah, okay, mwana anabadwira kuno ku Mzuzu? Anabadwira kunoko ku Mzuzu. Koma mwana anabadwa bwinobwino ndithu? Eya, mwana anabadwa bwinobwino, komano sanalire. Nde sanalire, plus kumwerera zimene anamwerera za mimbamu, zimene ngati zangopanga contribute zinthu zambiri. Ndiye anabadwa, anangolira pang'ono, koma after one week ndapeza kuti ndabwereranso mchipatala, tili ku nursery. Ndiye moyo wake unali zokuti, pepani, moyo wake unali zokuti tikungolowa ku chipatala, timangoti kulowa kuchipatala, kutuluka, kulowa mchipatala, kutuluka, kulowa mchipatala, kutani, kutuluka, chifukwa cha mmene zinakhaliramo. Mpaka panopa zinapezeka zoti ali ndi special needs, ali ndi ulumali wa mbongo. Ali ndi zaka zingati pano? Ali ndi zaka 6. Dzina lake ndi ndani? Dzina lake ndi Jerome. Jerome. Abambo ake anabwerako kudzafunsa kuti za mwana zili pati kapena bwanji? Abambo ake panopa sitimadziwa zoti ali kutiko. Munangosiyana nthawi imeneyo basi mpaka na pano? Komatu amadziwa atu kuti fana uja uyo. Amangomwena mwina ma TikTok. Angona ali, ah, koma ndimina kumakha kuopa kuti ndikafika bwanji. Ndikafika bwanji mwina animangisa UNESCO. Neko kuti ameneyu ndi amene anamangitsa zimenezi. Apotu ndi amati all the odds are stacked against you, chifukwa chonena kuti mwayi una uliwonse umene unali nawo kuti zinthu zikhoza kuyendera, kuoneka kuti apa watsekedwa, apa watsekedwa, apa watsekedwa, apa watsekedwa. Uli ndi mwana, mwana akungodwaladwala, ali ndi ma special needs. Komano tikuona kuti tikuyankhula pano unayambitsa bungwe lalikulu limene likusamalira ana ambiri. Zimenezo zinayambira nthawi yomweyo kapena panadzatenga kanthawi kuti ayesera zina ndi zina kuona kuti sizikutheka? Zinafika bwanji kumeneko? So pano mwanayo atafika zaka zimodzi kandi 2 years, napezeka zoti ndikampitisa ku sukulu amampanga nkhanza chifukwa samayankhula. Nde kuti aphunzire chimbuziso zimakhala zovuta ngati makamakana timati autism, ali ndi autism. Oh, autism. Nde kuti aphunzire chimbuzi zimavuta chani, nde mapeza zoti ku sukulu kuja sakuyankhula, akungokhala mwina akungoziwonongera pafupi pafupi, olo mwina akungoliralira. Nde zimakhala zoti pepa, zimakhala zoti zinthu zosakhala bwino. Mapeza zoti mwana uja apangidwa nkhanza, komano sankandiwuzanso ine, zimandivuta kuti communication tipanga bwanji. Then pamene nazapanga find out, nthawi inake ndikupitisa kukamusiya ku sukulu, nangoyima pakona, pamene peza zoti mwana uja kumenyedwa za nkhanza zichamuchani mu sukulu muja. Nde nangoti, ah, ngati zili chonchi, nde bwana ndingosegula sukulu yanga. Amamenyedwa ndi anzake kapena? Aphunzitsa kumenekoko. Kumenya kuti watani? Kumenya kuti wangozipipiranso, sananene kuti afuna pipi. Eya. Bwanji osanena kuti ufuna ukapipi? Eya, zinthu imezi osanena bwanji, koma munthu pamene posakuyankhula kena kalikonse, sakuyankhuliratu. Nde ndinaona zoti this is too much, mwina amakhala zoti akudusa muzambiri ngati zimenezo, komano I wasn't paying attention. Nde pamene nangoti, okay, kunoko kwagogo kuti ndimakuta zoti ndingosegula ka sukulu, nanga ine napanga za hospitality, kachizungu ndimatha kuwerenga, pakana chani ndikhoza kuphunzitsa, kuti ndingosegula ka sukulu kamene kaka ndizimuthandiza mwana wangayi ndi ana ena amene mwina mwakwawo nkovutika, komanso mwina pali ana enanso andivuto ngati la mwana wangayi. Ndi pamene ndinasegula sukulu imeneyo ina yoyambira imene timati tinapereka zina la mwanayo, kena kuti nayisinda, inali You Are Not Alone. So You Are Not Alone, kholo lake ndi Jerome? Yeah. Inamva ngati Jerome. Kenako kuchita kupanga graduate into You Are Not Alone. Yeah. Koma sunapange maphunziro ena aliwonse akaphunzitsidwe ayi, unangoyamba kuti apapa? Ndi mabuku, munakatenga mabuku pena pake kapena? Google basi, ndimangogwisa ntchito intaneti, komanso ndimafunsanso ndifuna kuti ndinajoina kagulu lina lake lomwe anthu ndi ana kuti ali ma special needs. Then ndimangokhala kufunsa, mwana wanga wapanga ichi, ndipange bwanji? Kuli mwana uyu akupanga bwanji, ndipange naye bwanji? Then nakanga kuti ka knowledge kacha kakutani? Kakulira kulira. Kakubwera, komanso zinthu zoti kuziona wekha pafupi, umakhalanso ndi experience chifukwa chinthu chochionera pafupi. So unayamba sukulu ndi mwana wako? Mwana mmodzi? Namba mwana mmodzi. Aphunzitsi amodzi, student mmodzi? Student mmodzi. Tinkafuna tikhale ngati business, koma upeza kuti business anthu osata osabwera. Pamene tinangoti, "Ii, basi 10 zaulere." Kuyang'anang'ana ana m'midzi, ndi analipo, sorry, analipo ana 10. Kenako ana 10 iwo, pamene inapezeka zoti pakhomo paja andithamangisa, andithamangisa kuti O, ana "Ayi, achulukana. Ana achuluka, mukuononga madzi, mukuononga zinthu." Nene kumalo amene ndinakaona kuti ndikwanisa kukhala ndi kandalama kamene ndimapezako kunali kumuzi kunoko. Ndi tinasamukira kunoko ku Dunduzu kumene timakhala kumuzi uko. Okay, panopo uli ndi utumiki umene umatenga ana osiyanasiyana nkumakhala nawo pano. Sindikudziwa kuti popeza apapa nkhani kukhala ngati kuyambira ku ma special needs kwambiri, ndi okhaokha amene umakhala nawo pano kapena umatha kutenganso ana ena amene alibe mavuto ena aliwonse a ma special needs? Okay, ndimangophatikiza mwana wina aliyense imene ilili organization imene imene zoti suli wekha. Ndiye okuti kwawo nkovutika, makolo anamwalira onse awiri, ndimamtenga. Amene atayidwa, kuti mwina ango ataya munsewu makolo, timamakamaka mabebe, ndimatitenganso, ndimakhala nato. Komanso amene ndi special needs, okuti makolo fati makolo ena sapanga accept mwana kuti ali ndi vuto, ali ndi ulumali, ndimatenganso amenewo, ndimakhala nawo ngati ananga. Nkhani imene ndimene tifuna timvetsetse kuti zimatheka bwanji zimenezi, koma mwina tipumire kaye, tichite nyimbo number 2 mpulogalamu ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Dunduzu ku Mzuzu. Tili muno ndi chipinda chimene amagonamo ana, kuli ana ambiri, 41 kids amene amagona kuno, moti takhala pano mwina katika mwana kaena kali ndi tulo kuseli kutoti kakung'ang'ana kuti kudale ndo wacho kanayanji, tifuna tikagone. Nyimbo number 2 ikhala nyimbo ya ndani? Ikhala ya Onesimus. Chipanda Chiuta. Oh, Mr. Nobody akutero, akuti chipanda chiuta bwezi ndili kape, kuimba kwa Onesimus mpulogalamu ya Cruise 5. Ndatinso mpulogalamu ya Cruise 5 momwe tikucheza ndi Tusaiwe Munkhondya, anali ndi mwana wa mwana, tsopano wasowa. Wapita ukagona. Wapita ukagona. Betha anamwa mkaka kwambiri kana upopa? Ana badi, amakonda mkaka kwambiri. Amakonda mkaka, eh? Tiana tilosoma tidziwa tima habit take ndi tima behavior take. Komanso sinanga iye uja sanakwanise kaye chaka, kadakali kabebe. Nde panopa chinthu chimene amadya amakonda kwambiri ndi ndi mkakawo. Pali kutsekula sukulu nkumaphunzitsa mwana wako, nkutenga ana awiri atatu nkumakhala nawo limodzi, kenako nkufika 10, that's one thing. Koma kufika ponena kuti apapano kenako uyo wamutenga, uyo wamutenga, uyo wamutenga, that's another thing. Zinayamba bwanji? Zinafika bwanji kumene koko? So pano atandithamangisa ku nyumbako, pa mikanganoyo kuti tikutha malo, ndikufuna ngati kuti mwina agogo anga akazamwalira malo azandisiyire ineyo, nkhani ya malo imene mazulu amene imakhalira. Pamene atandithamangisa, ndabwera kunoko ku Dunduzu, ndinapeza kanyumba ndithu kakang'ono, koma ndinabweranso ndaziphunzitsa amene ndinamba nawo kuja. Nditi nkati, "Ah, kunoko tasiyana ena kuja ku Mzuzu okuti akuvutikisiratu, bwanji tingotengako awiri, koma tikapange ripoti ku social welfare kuti tikhale kundi tiyana tiwiri." Kena kuti tinatenga tiyana tija kufika somwe mafumu kwawo fotokoza ife kunoko tikukhala mwakumwa ndiyana. Ndezi mapeza zoti mafumu akubweresaso chani? Ana ena. Akubweresaso ana social welfare kuti imbiraso kuti chani? Ana ena. Tiyana tina upeza zoti tikungoyenda mwina kupita mtaunimu, kuna kwatayidwa mwana, kwatayidwa mwana, basi timongoti, "Ii, ife malo alipo, tiye titani, tiatengeni anawa." Ndiri munali ndalama zambiri nakanawo sewa? Tinalibe ndalama bwana, ndili ndi bedi. Ah, pameneponso tinalibenso mabedi, timagona pa matiresi. Komano nkhani ineyo kuti bwana tikukwanisa kudya. Koma amwene, nanga ana oti mukungowatola choncho, zakudya zake muzikazitenge kuti? Nanga ana ngati amabwera ndi zakudya ngati? Samabwana nazo, komano sinanga ku sukulu kumene ntabwa kuno kunasegulaso ka sukulu komwe kachimene nasegula kunyumba kuja. Ndi anthu amalipira 1000 kwacha. Ndeti mwa 1000 tija timene timagwisa ntchito kuti tidyeseso ana. Komanso ndinalinso ndi anzinzanga amene ndidakalibe nawo panopa, ena ali ku UK, amene anandidziwa through, timati pali mzimayi wina wa ku UK timati Thandi, anandiposta pa Facebook, ndi anthu achana kangati abwera ndi amakhanga thandizako tima 100,000. Ndi timati, "Ah, ya chakudya ilipo, ya rent ilipo, tiyeni yomwe tizikhala ngati tikuthandizaso atiwo ana inawo." Ana amene wawo mwina timvetsetse kuti kodi ndi ana otani? Fika pali ana, inenso ndine mwana, iwenso ndiwe mwana, nde mwina ena kumangoti ana, tikukamba ana ake otani? Tikukamba za tanyamata kuti kuthamangathamanga, kapena ma ages ake ndi otani, age range yake ndi otani? Ifeyo ana amene timakhala nawo kunoko timayambira kaya mwezi umodzi. Kapepe kenikeni? Chifukwa of course paja simuna ndifunse, koma ndi zizukulu zilipo pano pa 5. Eh? Yeah. Zidzukulu? Eh. Zidzukulu zabwera bwanji? Pasopano pala asikana ena amene anatenganso mimba achichepere ngati ineyo. Ndi amakhala zoti apangidwanso abandon. Ndi amene kuso timathandiza soti bwerani kunoko muzitani, muzikhala, muzipitiriza moyo wanu, muzipitaso ku sukulu. Kamwana kamwezi umodzi kukatenga? Eh. Kuti atikhala nako kameneka? Panja apa pali ka miyezi, ka masiku kandi 5. Kamene kuti anakatayaso? Ayi, kamene kabadwa last week, ine gogo panopa. Agogo azaka 23? Mm. Agogoro, gogo nani? Gogo nasibeko, gogo nani? Gogo? Gogoyana. Gogoyana, agogoyana. Ana amene wawa mwati kuyambira timabebe ta zaka Ta miyezi. Tamasiku tina ta tamasiku, miyezi. Ukuku akuluakulu akufika mmabwana? Akufikira 18, 18, 19, for ena amakhala kukulira konkuno. Koma noti timalekezera pa zaka 17, ngati munthu yomwe asanabwere kuno kuti khoza kumtenga ngati zaka 17. Yeah. Mwakhala mukuyendetsa nthawi yatali bwanji malo ano? Malo ano amwina panopa it's like kukhala ndi ana, it's almost close to 2 years. Okay, yabwino. Yeah. Tsopano ndikumva kuti mukumatchula pena kuti ayi, pali sukulu, pali chani, zikuoneka kuti si malo okha ano osungira ana anu ayi. Ah, ndika organization kuti kakuchita zinthu zosiyanasiyana. Tatitambasulirani pamenepo. So pano mmene tanenera muja kuti You Are Not Alone ndiyothandiza anthu amene akumana ndi mavuto, munthu wina aliyense, kaya wamkulu, kaya wokalamba, kaya mzimayi, kaya mzibambo, amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana, amene amatha kukhala mwina mavuto oti mwina ali ndi kansa, mavuto aoti mwina aucheni aumphawi, mavuto oti mwina ntchito zikumvuta, zinthu ngati zimenezozo. Nde tinapanganso ngati tinasegula masukulu. Apart from ana amene amakhala kunoko, amapita masukulu. Masukulu oyambira amene tili nawo ndi awiri, ana amene timati amera poyamba. Ndeti timabebeji kuti sinangati mapangira kuti mwinaso asamakhalise kwambiri kunyumba ngati kuti they are isolated, ndi amapita ku sukulu kuja kukhankhangatira kupanganso interact ndi ana ena, kumenenso kuli feeding program pomweko. Tikafuna kuwathandiza ana mwina ndi makope, mabuku, chani, timakhala tikuwathandiza. Ende ku sukulu kumeneko kuli ana 200 ang'onoang'ono ochoka ma months up to 6 years. So pa 200 po ndikuti mwaphatikiza ana akuno ndi ana ena from the community? Ana ena from the community. Kunoko timabebe tilipo 15. Ndeti tikapita kukuti makanga tafikisa 200 eyo. Then tili ndi school imene timati ya primary ya ana aulumali. Ntaona zoti fati last year ndimavutika kuti mwana wanga kwena ayambe standard 1, koma ine inangoti nali zoti ndasegula preschool. Then naona zoti kunoko kulibiretu school imene amathandiza ana aulumali. Then nangoti, "Okay, ndisegule ndi primary, nanga ndipanga bwanji? Ningosegula primary, kaziphunzira standard 1, standard 2, ndipeza aziphunzisa kumene koko," chifukwa kuphunzira kwake kumakhabe kosiyana olo kuti apite ku school yeniyeni aboma ija. Ndi pamene ndasegula primary imeneyoyo, and panopa kuli ana almost 30. Amene amaphunzira maklasi osiyanasiyana, koma samaphunzira klasi kuti standard 1 chanjanjani, ayi, amaphunzira pamodzi, koma imakhala individual learning, kuti uyu akuphunzira zake za 6, uyu za 5, uyu zake za 1, uyu za 2. Eyatu, kenako tili ndi school imene azimayi amene matenga aja amapita kumene koko, amakaphunzira kusoka, kuphika, kupoda, kuphunzira za entrepreneurship, kuphunziranso zokuti kodi ntchito ya nyumba akhoza kugwira bwanji, chifukwa timafuna tisegule maid agency kuti anthu afuna ntchito azibweranso kutiwo, azibwera kunoko. And last ndi pamene tili ndi school ya music and arts, chifukwa ti ana ena samachita bwino mklasi completely, ndiye bwana aphunzire tintchito tamanja komanso ayuze ma talents awo kuti mwina kusogoloko akhoza kuzagwiritsa ntchito kuti apange for daily living, yeah. Mukawerengetsera magulu onsewa, anthu onsewa, how many people are we talking about, especially amene tiyambe kwa anthu amene akugwira ntchito malo amene funa? Ndikuona ngati kuti pali udindo wakulu kwambiri and si udindo woti ungaukanitse wewe wekha. Muli ndi workforce yayikulu bwanji? Tinakwanisa kulemba ntchito anthu more than 20. Ndi amene timagawa, ena amakhala kuno, ena amakhala kwa azimayi kucha, ena amakhala kwa ana, ena amakhala ndoti ku primary. Komanso pali anthu enanso amene amakhala kuthandizira foti apa patikumanga, tifuna timange skulu yayikulu, ndi ena amakhala zola kuyang'anira ngati ma site manager chanchana, kupanga handle kumenekoko, yeah. Onsewa kubwera under uje umbrella organization ya YANA kapena palinso organization inanso? Ayi, so onsewo ndi mayana, ndiokuti ndi matimu, they are part of the team ya YANA. Ya YANA. Ndalama mmazipeza kuti? Ifeyo ndalama timagwiritsa ntchito kwambiri GoFundMe. Pali platform ina yake anthu amapanga fundraise ndalama. Nde tinapanga create imene yoyo, ndi anthu akufuna kupereka amangopereka direct pamene popo. Azungu Komano amenewo. Eya, kwambiri amakonda kukhala azungu. Koma ula anthu akuda, ula Amalawi akhoza kupereka kudzera Akhoza pa chenu? kupereka, koma I think zimakhala ngati zikuvuta kufuwa winake wa ku Nigeria ankavutika kuti alipange donate. Pali maiko ena amene GoFundMe simatheka ya? Eya. Chifukwa chamati cha fraud chanchani. Eya, nde anthu ambiri azungu amene amandiziwa amakonda kupanga donate kwambiri kuzera mu GoFundMe yo. Komanso tili ndi funding imene timalandira mwezi wina aliwonse kwa azungu ena ake timati a FTC aku America, amene anandiziwa through Facebook, ndi amandithandiza mwezi wina aliwonse. Ndikuti tumalandira chithumba? Sitimalandira chithumba. Malo amene mukwatchulawo ndi patsidya la nyanja, atu samapereka mosewera azunguya. Tisi timalandira kwambiri timalandira, ine timakhulupirira kuti ifoti kuti ayambe kupereka kwambiri, anthu samangopereka choncho yayi, komano zimatengera kuti kodi munthu uyu akampasa ndalama yochepa yagwiritsa ntchito bwanji. Nde ine I feel like kuti ndidakali pa test imeneyo kuti ukagwiritsa ntchito bwanji ndalama ngati zimenezozo. Kuti akukhulupirire. Eya. Chifukwa achulukiradi anthu ongoona kuti ayi, ife tikupanga zakuti kuno, kuwapatsa chikwama, kungoyala giya. Giya, koma wasowa. Ifeyo sitimafuna zimenezo, timafuna kuti anthu achazitithandizabe, chifukwa tionene mwina ndizakula, ndizakalamba, ndizamwalira, ndiye chinthu chichizagwe ngati foti ndamwalira ngati bwanji, zizapitirirabe foti ana athu azakhalanso nawo samapasa kukhulupirika chinthu chakuchiyendesa bwino. Ngati bungwe, ndizoti muli ndi ma structures onse abungwe imene timadziwira mucha, ena amakhala ndi board, executive director, chani chani chani, kapena inuyo mudangoti ife izozo tipangabe, nkhani yoti mwana ameneyo akusowa pogona apeze pogona? Apeze pogona. Muli pa stage yanji ya? Tili nazo. Tili nazo, komano tingonazo kuti kunoko nkumuzi, ndiye kuti uzitenge zinthu zina serious, munthu umavutika. Ndiye tinasankhana mu gulu lathu lomweli chifukwa choti pena zimatengera passion. Pala anthu ena ndoti mwina ndi anzeru ozindikira kwambiri, komano mwina kuti agwire ntchito pa ground, pakuti agwire ntchito ndi ana zikutani, zikuvuta. Komatu pakagulu pathupo tinagawana kuti awa secretary, awa ndani, advisor, tinapanga choncho ndipo ine basi nangozipasa kuti na CEO. Oh, inu ndi bwana gogo CEO, mayi wa ana 41 at the age of 23. Nakuvani munena kuti komabe pena pake kuti tipeze thandizo lochokera ku boma zimakhala ngati zovuta. Sindidziwa kuti mukulumikizana bwanji ndi boma, chifukwa ntchito imene mukuchitayi ni ntchito yoti simungayichite nokha, mukufunika either approval yochokera ku boma, support yochokera ku boma, advice yochokera ku boma. Yeah, ngati mukumanga sukulu, ma design athu ndi awa. Mukulumikizana bwanji ndi boma? Ah, ndikhozongona zoti mmene ndayankhulira kwambiri mucha, boma imene ndimagwira nayo ndi side ya social welfare. Ndimagwira nawo ntchito, komano kuti chithandizo, ndisaname, tikafunsa kuti kodi tikhoza kupita kuti kukafunsa chithandizo, palibe direction imene munthu umotani imene ndimapasidwa, ayi. Ndi zimakhala ngati kuti ndingogwira nda social welfare kunkhani yoti atipase permission yokhala ndi mwana, olo ma documents opanga fostering, ndani opanga fostering mwana. Oh, kodi ana onse mmatenga ndi zoti mmakachita kulembetsa pena pake? Timayena zoti ulembese, koma ngati sitinapite ngati ku social welfare, ndoti amfumu amayenera asaine. Wa polisi kaya mmodzi asayinire, komanso makolo aja asayinire document, chifukwa timakana pamawa kuti munthu azanene zoti taba mwana. Kuti anawa munthu sungangotola kamwana amesa munthu wakataya mchimbudzi, iwe ungovula basi kupita kukamba kulera. Ayi ndithu, umenewo ndi mlandu. Oh. Ukhoza kumangidwa kusogolo. Umangidwa foti kusamalira kuteteza moyo wa mwana. Ndi malamulo ake amenewo, umayina ndithu olo chabwino wa report somewhere else, kaya kwa mfumu, kaku polisi, kuti ine mwana ndamutenga, ndikukhala naye, ndampeza pa toilet chanja, ndikusamalira. Oh. Eh. Ine mwana ngati kuti kamesa watola basi, chotola sala, ndatola mwana ndikumusamalira ine Ayi pano. ndithu. Tipumire kaye, tichite nyimbo namba 3 mpulogalamu yathu ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Dunduzu. Tangopezako kamalo muchipinda cha ana mmene amakona ana. Panabwera kamwana kabelira kapopa mkaka, usati masewera, tulo nthawi yomweyo. Ndimene zimachitikira kuno. Posachedwa patifuna timve kuti what's a day like mmoyo mwa gogo a 23 wa ana 41. Nyimbo namba 3 kaya nyimbo yanji? Ya, poti belita watisiya pano, papita kwagona. Tiyike nyimbo yake amakonda, Kuluza. Kachakalala pakacha. Eh. Kamakonda. Amaikonda nyimbo imeneja kwambiri. Oxlade. Eh. Oxlade akuti Closer, akuti kama ikangophulika nyimbo imeneja ndati ngarama china zina zizonse. Amasiya wolo mkaka uja anakausiya panopa. Averereka yenyimbo. Averereka yenyimbo. Koma suti amamva kuti kuti chani mwina tione Kabiti kacha mwina basi. maleka uthenga kamene anawa amalumikizana nako mpulogalamu yaleyo ya Cruise 5. Kulera mwana si chinthu chophweka yayi, ndipo anthu amalira ndi mwana mmodzi olo awiri, mapasa kulira kufika poti kukangana abambo ndi amayi kuti tontho zako anawa ndatopa nawo. So apapa ndimamva pamene kuti ayi, timabebe tilipo 15, ayi tiyonchani, zimakhala bwanji? What is it like kulera ana ngati amene wawa? Tsiku lako limakhala lotani? Ah, tsiku lathu, chifukwa choti sinanga mapanga ndekha eti, ndi azimayi amene timathandizana kugwira ntchito imeneyi, timazuka 4 koloko. Ndati tikazuka 4 koloko titereke madzi, ndekuti wina akuthandizira ti aone kuti amene wazuka bwino ndani, fa nthawi zimene mwana amatha kuzuka kuti mwina watani, wadwala. Akudwala. Ndeti tikazuka 4 koloko timakonzekesa ana aja mammawa. Tikakonzekesa kuti akapita ku sukulu, kenako ineyo ndimatha kumasuka, olo azimayi nawo amatha kumasuka kuti agwirenso ntchito tina tapyani tapakhomo. Ine is either pena ndimapezeka ndapita ku sukulu, fa ndikuphunzitsa sign language, ndimatha kutipezeka mwina ndapita ku sukulu kapena ndapita ku ntchito. Ngati pali emergency, lese kuti mwana wadwala, ndimapeza kuti mwina ndapita kutiko, ndapita ku chipatala kucha ndi mwana. Kenako cha ma 4 timapeza kuti tikuphika, timayenera zoti tiphike siku imeneyo, tiphike tonse ana aja, ifo tamakhala zoti aweruka kuti kusukulu kucha. Ndiye timakhala kuti mwina tikuphika zakudya zija, uku ndotena kuvina za traditional, olo tikuvera mwina ma speaker amene mwaonera kuno. Ndaona kuli gumbagumba. Eh. Ndaona gumbagumba, kuli gumbagumba paseli pena pake kuno. Kenako tikavinavina, tikudya, tikukagona. Za usiku sizimapanganika. Nthawi zina timatha kugona bwinobwino, koma nthawi zina timapeza zoti sitinagone, chifukwa ti pali tiana tina timatani, timavuta, makamaka timabebeti mwina kuvuta ti mwina chifukwa tena ndi ma special needs, komanso ena ndi ma medical conditions eti, mwina wina andi asthma, asthma ija yakwera, upeza timwe sitinagone siku imenelo, tikupita kuchipatala, tikukagonanso kuchipatala, ndito tikuyambiranso kuzuka 4 koloko kupitiza schedule yathu. Ukhoza kupenga ali, koma munthu iwe sunapengebe mpakana pano ya? Sinapenge. Ndeni ndizotheka ndithu munthu kukhala ndi ana ambiri yonse? Ndizotheka, komano ukaona zoti you are very watopa eti, umaina upange spare nthawi ina yake kandi 2 hours ija, pita mtawuni ukapume. Ine ndimata weekend ija, mwina Sunday ija, anakapita ku church, ine ndimatha zochokaponso kuti ndikakhala ngati ndapuma. Eh, cho ngati ndisatifa ndikatopa ine ndikuti so zinthu siziyenda. Eya. Kwa ana special needs iwa, ndikuona kuti pakufunikabe ukadaulo wina wake. Sindidziwa ngati muli ndi kandi ma health worker ena ake amene amabwera, amene amatha kumvetsetsana nawo, kupatula zongokhala ndi passion yoti ndikufuna anawa ndateteze, komabe pakuyenera kukhala anthu ena ake amene amatha kuwamvetsetsa ngati mavuto munanena za autism. Anthu ambiri samvetsetsa za autism, anthu amangomenya ana m'makomomo, sadziwa kuti mwanayo ndi matenda yayi. Ndiye muli ndi anthu amene amatha kubwera mwina kudzaonana cha kapena amagwira ntchito konkuno? Zimakhala bwanji pamenepo? Ah, pamene popo mpovuta, chifukwa choti imene ndanena muchati ndimayang'ana thandizo la mwana wanga, koma zina zovuta kuti ndiyipeze, zina ndivuta kuti ndiyipeze. Ndikuona ndinangoyamba kumangopanga ndekha zinthuzo, kuti inanga ndavutika ndipanga bwanji. Komano lese kuti mwina anthu ena amakhala amene amakhala ndi matenda ena ngati asthma chani, tili ndi chipatala chimene timapita, timati Uchembere Wabwino. Timapita kumene koko, ndi maternity clinic, komanso amathandizanso under 5 kids, ndi amakhala kutithandiza ana amene akudwala tating'onoting'ono ti, amakhala kuti pasa guidance yabwino. Koma akabwera special need, akakhala ku special needs, I'm still using Google. Komanso information imene ndinatenga ichi, I trained, napanga training azimayi akunoku kuti aziwe zoti, okay, uyu apa pamene zafika apa, pamwena zapanga mwakuti, tiye timusiye mwakuti, or timpange mwakuti, or timpase mankhwala akuti. Za mankhwala, nthawi zina St John of God amatha kutithandiza with guidance ya mankhwala, amapita kukalandira ana. Ena onso koma fe kuti ndiakuluakulu, mati pali ena azaka 18 si akhoza kumasamaliranso anzawo ang'onoang'ono wake? A 18 ena zimatenga kuti kudada akalibe ku school. Fuwa pali ena 19, otakwanitsa 19, enanso 20. Ndi amene ndinapezeka ndalembakonso ntchito. Ena akupanga business, ena ndinalemba ntchito, ena amakhaza kupita ku school. Kunkhani ya mmene mwanena za business, mati ndifunse kuti kodi simumapanga china chake chimene chimakubweretsani ndalama kupatula kumakangopempha m'makomo mwa anthu ndi mma GoFundMe, mwayi tipatseni ndalama, tipatseni ndalama? Chilipo, chifukwa tili ndi tima truck, timati ma half ton chani. Ndi anthu amakonda kupanga rent mizoto kuti akupita kukwati, afuna akanyamule kumchenga. Ndi timapanga ngati ka business kamene koko. Komanso kumene tikumangako, tifuna tiyambe business yoti tizipanga ma block aja a cement. Anthu azitigula ifeyo, kena kuzizikhanga zotithandizira. Nkhani yomangayi talongosolani. Mwati mukufuna kumanga kwina kwake, muli masomphenya otani? Tili ndi masomphenya kuti tifuna timange secondary, tifuna timange university, tifuna timange school. Komanso kusogoloko, as an organization, we are planning kuti tizapange invest, mati real estate kaya, tizapange invest so muzinthu ngati zimenezozo. Nde panopa tinayamba kale kumanga quick house, chifukwa ti nyumba imene mukuiona apa ndi yochepa, anthu 41 kuti tikwanimo. Ndipo ndimadabwa kuti kodi amagona bwanji anawo? Mwati samangogonera anagonerana ngati timbewa muno, amakwanira bwinobwino? Amakwanira, anthu awiri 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 chipinda kwina kwa awiri awiri awiri. Komanso tili ndi nyumbaso inaso imene amapitakonso. Komando panopa tikumanga nyumba yoti tonse tizikakhala ngati tikukhala chinyumba pamodzi. Chimodzi ngati chihostel? Eya. How do you manage to bond ndi ana amene wawa? Chifukwa iweyo, you are an example, umadandaula kuti you never bonded ndi makolo ako, agogo ako namene akulera, komabe unakula mmalo oti pena umamva kusalidwa, pena kutani. So now ukulera ana ambiri nthawi imodzi, komabe ma needs a mwana samachepa chifukwa chonena kuti akuleredwa nyumba yoti muli ana ambiri. Yani ngati akufuna chikondi, akufuna chikondi chake. Abelita ndawa chamachero kukakamirani chonchi. Tsopano kata abelita akakamira, ndeti winanso akufunanso, winanso akufuna. Umakwanitsa bwanji kuwapatsa chikondi ndi attention yokwanira wina aliyense payekha payekha? Ah, ndikozona zoti ineyo ndimapanga treat ana ngati imene ndingafuna ine manga ndipangire treat, or anthu ena amene andipangire treat. Sinanga ndimafuna chikondi, ndiye ndimaziwa ma areas oti ifo ndi ana ena kuti anali mu street, ndiye mazozi uyu ndi street child, ena anachoka mu street, mwina afuna chikondi, understanding ina yake mwakuti. Ndiye mwana aliyense ndimamtenga pa level yake, and timayesesa zoti mwina mwana wina aliyense, mwina pa wiki pacha, mwina ndichipite, I should go out or for a date ndi ana mwina ngapo 5, tikachezecheze kucha. Komanso ndimayesesa kuti akaweruka sukulu kucha, ndimayesesa kuti kuchezako ndi uyu pang'ono, kuchezako ndi uyu, kumfunsa zikuyenda chani. Ndimayesesa zinthu ngati zimenezozo. Ndi zimatheka ndithu bwinobwino? Zimatheka bwinobwino. Ana am street amene mwanenawa, anthu amakamba zambiri za ana amenewa, amanena kuti ndi ana amwano. Ovuta, ndi ana ovuta. Ovuta, tizigawenga, akubaya anthu mtawuni muno, makaka gulu kamene kachakoti kukusisimitsa iweyo munthu wamkulukulu kuona kuti apapa I think anawo andipweteka, ndikuwapatsa zimene akufunazi. Inu makatenga maja makhala nawo kunoko? Ndimakhala nawo ndithu. What has been your experience kukhala nawo? Koyambirira ine imene kunalibe, chifukwa nthawi zinake tindi project inake kulikoma, ndiye ndikapita, ndapita kulikoma kuja, akakhala ndi anthu ena amazona anaja amavutadi. Amaniyimbira foni, athawa, atani. Koma ndapeza kuti ine mene namba kukhala nawo ine kwambiri close, kuti pakhomo ndimakhala mwina ngati full time, mwina ndikachoka mwina nkawiri katatu, ndinapeza zoti ana aja, like mwana mmodzi amene alipoyo, he's very smart and amatha kunena zoti, "Amayi, ine bwezi ndili mu street muja kumatoleza zinthu, komano panopa ndikudya, ndikutani." Ndikuthokoza kwambiri mwana kuti amathokoza kwambiri kachizungu. Ndikabwera kuchoka ku ntchito, "I love you, mami." Ndiye timakhala ngati zimene zoti we normalize kumamukonda mwana mene alili ndikumumvetsetsa, osati kuti munthu ukulera ana kumatenga ngati kuti ana amasiye aja ndi awa basi. Aa, ine ndimatenga ngati mpakhomo pawo, ndi amamva zoti chikondi chija amakhala kuchimvadi. Ndi mwana ngati kuti mene ndanenamo choti ine ndimapeza kuti ndikuchoka ku nyumba uja ndikungokacheza kwa neba, chinayi chikondi. Koma anakhala zoti pamene pakhomba chandipasa chikondi, mwana sibwezi ndikuyenda. Ndi chimene ndinapanga master, kuti anawa ndizingowapasa chikondi, ndizapanga understand. Akalakwisa, kumuzuzula mwa chikondi kuti ase zimene wapanga apa sizikuthandiza. Imagine mmene upangira pabwerereso mu street muja, zikakuthandiza? Sizikakuthandiza. Ndi amakhala zoti ndikuwapasa guidance yabwino ndi chikondi ndi support. Koma nditovuta anthu tichamwe. Inu nditovuta kwambiri anthu timene tija. Ndiyovutadi, koma munthu umafunika kumvesesa kuti chimene chikumvutisacho ndi chani. Isha. Mwina akuvuta ifoti mwina akungoona ngati kuti basi iyeyo basi zinayipa za iyeyo. Ndiye basi ali za ine zinayipa kale, zinadakale. Payere, payere basi. Kumuonesa zako sizinade iya. There is someone who can love you and help you. Skulu ikukuvuta, limbikira chabwe kuyankhula chizungu chi fika form 4, fika college. Ngati ufuna uzayimba ukhale musician, ndikuthandiza kuti uzakhale musician, koma ndipangire kopati iyo tifuna upange kuza skuluzi. So ana amene makhala nawo panowa ndiwoti makolo awo mmadziwa, ena makolo awo ndoti mmadziwa kapena zimakhala bwanji? Chifukwa ndiona ngati of course muli ndi ana ambiri, ndekha ngati mwina mwana aliyense ali ndi ka story kake, ena otayidwa mchimbudzi, ena anango atola uko, ena zimakhala bwanji pamenepa? Ena ndiwoti makolo awo mmadziwa kapena zimakhala bwanji? Ena ndokuti ngati agogo awo timaziwa agogo awo, komanso mwina anasa ndi bambo awo, mayi anamwalira. Ndi ena timakhala zoti kwaziwa background bwinobwino, komanso ngati tikwaziwa timayesesa zoti ana achawo aziziwanso kumene akutani akuchokereti. Osati kwakumana zomwe akumba iyayi, kumana kumana zoti ah, you are coming from ukuku kuti upezeke pano pamwena chifukwa chachonchi. Abale ako ali uku. Abale ako alipo ndithu. Alipo ndithu. Kaya ndiwe muhone, ndiwedi muhoni. Kunoko mwina you're just using surname ya Yana, komano iweyo you originally ndiwe muhone. Ndi ana chama abale awo acha akafuna ife tena sabwera kuzapanga visit, ana amene afuna kuzaona anacha amabwera kuzamuona mwana uja. Basi choncho. Amabwera ndithu anthu kudzaona kunoko? Eh, amabwera kuzaona. Amene ali ndi abale awo kuti kagogo, auntie, ndani. Uzoti tengani mwana wanuyu mesa mmadzamuona ku. Zimene zo zimachitikanso ifoti ena mwana uja kakongola amabwera, ifenso kuti tingakanike kulera mwakuti tikumufuna atiiwala atiiwala, ife tindi abale ake, nde sitingamakakamize kuti tikhale ndi munthu kuti mwina chinake chikhoza mawaso omweyo wakhoza tipanga play. Of course. Ndiye tipaseni mwana wathu, ayi mtengeni mwana wanu. Ndi ameneyo. Akamutenga kenako after 2 months, iye ayi ndi mwakuti satana Ah, kuti timubwezerese. ayi, satanayo mukakambiyane naye mukalere ameneyo mwana tengani. Nezimakhala zinthu zake ngati zimenezo. So mwayino khala kuti mwina, I don't know, muli ndi policy kuti anthu ena asamangoti zikathina mutengeni, kenako ayi ndamutenga, kenako ndatani, mmazipanga handle bwanji? It can be quite frustrating it. It is. Panopa tinayika malamulo kuti amene watengeratu mwana wake basi mwana wake. Watenga. Watenga. Mwabwera kudzatenga mwana, mukalera, mwalimba mtima, sainani apa. Mtengeni mwana wake. Zikakafuna kumeneko musadzabwereso kuno. Musadzabwereso. Mutisokonezera. Mukuchotsa apa tikuyikaponso wina pamenepo. Chifukwa ti tinawuzanso zoti mukantenga mwana uja kuti mubweresenso amabwereso ndi makhalidwe ena amazo zoti wakuonongaso ana ena. Nengati mwana wapita ku nyumba waonongeka khalidwe, mwina mukhale naye komweko, komano make sure kuti mwanayo akamakula, chifukwa ti nthawi zina amakhabe ndi ma memories akuneti, mwanayo muzafotokozere zoti ife kuja kuti nachakukucho sandifeyo tinakuonongera wekha sogolo, osati muzatipangiso blame ife kuti auganese chona cha ndamatama anatithamangisira mwana chanchani. Timakati kwaunikira zonsezo. Ena samabweretsa ti ana kudzangopeza kamwana kali panjapa akakuti yamushawero akakasiya kuti yana atole kameneka. Azimene zimachitika kwambiri kutali, futi nanga mwina amawo panopa ndi anthu ambiri, anthu 41, sizingatheke kuti munthu asakuone kupanga china chake. Ndiye maona kuti awatu kudzataya mwana uku amadziwa kuti tidzatola mwana ameneyo. Fuati pamapezekanso kuti ena amapanga ngati uhule, amangopeza tangobwera kunoko, ineyo mwana uyu ndimupha, chanjinjani, basi akusiyira. Ayi mwina umpanga guide mzimayi uja, iye ayi uhule kuzosiya, tizikuthandizirako ndalama iyi pamwezi, upeza 2 mini mawa uzati wabanduka kalekale, kamwana wakasiya. Wakasiyaso kamwana kuti I think ija inakukhala mission yodzasiyira kamwana kake Kamwana. kuti apite akapitire. Akapitirize business. Koma mu mbiri yanu ya malo ano ndikuti mwakhalabe zaka 2, simunakhaleko ndi ana ena ake oti titi wovuta kwambiri kuti ayi koma apapa Takhala ndiyezi? nawo. Eti? Takhala nawo, olo timabebe tina tokuti kulira kumachiwo kuti koma abale idi. Kodi kamwanaka bwanji? Matengeranjiso mwanayi? Ndi Bluetooth speaker akakati ochacha. Anaenda kumalira, anaenda kumenya anzawo. Eti, koma timapasabe period yoti okay, akhale 3 months, timone pa 3 months kuti asintha kamenayi. Ngati sasintha kuti andi abale ake, ndi pamene timatumiza kuti kwa abale akewo. Chifukwa nanga simatola ana ochokera kosiyanasiyana, makhalidwe osiyana, ena simuzoti makolo awo ndi ndani, mwina Komanso makolo ena awo ndi nkhalamo. Ena samakhala zoti ali ndi special needs, koma special needs ija yoti yomenya ana ena. Ndi mwana amene olo tankonda mwantu mlanji sangakhale ndi ene foti avulaza ana ang'onoang'ono aja, mulandu uzakhalanso pandani pamfeyo. Ndeti mayisesa kuti tauza social welfare ngati alibe kopita ampezereko kuti mwina ku orphanage ina yake kuti atani akhoza kupita, ula mupezere abale ake. Makhala ndi mwananena zoti pena tana timatitenga kumapita nato tima outing yoncho, koma I don't know ngati makhala ndi tima group activity. Kaya nditi ma devotion, kaya nditi ma party, kaya nditi machani, toti kuwabweretsa ana onse aja pamodzi, mwakhala mukupangako zimenezi? Timapanga zimenezo ngati kupemphera, timapemphera kamodzi pa wiki tonse. Komanso Sunday mwana wenenso amapita ku church, ku RFP, amapita Sunday iliyonse ifati amayankhula Chizungu, timafaka kaphunzitsa Chizungu imene koko. Komanso imene ndanenamo choti cha ma forum, timakhala ndi tima activities tophika tija, timakhala tikupanga tonse interact limodzi. Party yo nde ndi Friday iliyonse. Yeah? Every Friday is party time at YANA. Chifukwa timapanga ti ana aja ngati sitikuwapasa party, azithawa takangani party kunsewu. Ndekuja kweza kuti mina zinthu zawonongeka. Ndiye tabwera tsiku lakuika, chikhati tinabwera Friday. Munakabwera Friday. Tikanavina tu pano, komabe tingovina nyimbo number 4 program ya Cruise 5, kukonda kwa mlendo wathu walero, Tusaiwe Munkhondya, amene anayambitsa You Are Not Alone, YANA organization. Nyimbo number 4 ika nyimbo yanji? Ah, ndikufuna yakwathu kuno yachitumbuka. Ija amati wazyolenge. Wazio, oh, fumu yeso, fumu yane nkazi wane. Kuimba kwa Patience Namadingo, akuti wazyolenge fumu Yesu. Muli pabanja? Ayi, sitili pabanja, komanso situziwa ngati tizakhaleponso pabanjapo. Pamenepo pamene pali nkhani, chifukwa munthu amene angavomere kuti akwatire mayi wa ana 41 kale, Ndizovuta. Amene ndeti nanga mudzanena kuti ayi, ndikusiya anawa, ndilondole inu bambo? Ayi, ndi zimenezo sizingachitika. Ndekuti warning ndiyakuti amene akufuna kubwera akonzekere kuti utumiki umenewo adzawusenzesa. Azolowerezo kukhala ndi anawo, chifukwa pali anthu ena amangosegula orphanage olo kunyumba eti yosulungana, koma amakakhala kutali, pomene makhala pompano, ndi akonzeke zoti azikakhala nyumba yokuti muli anthu mkodido, mukamadusana mumangodusana ndi anthu. Pikiti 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 pikiti. Ku kitchen wankhala ngati kuti Ukwati. Kodi kuti kukwati, kodi kamene ndi ku secondary kodi? Eyetu. Ana mbwe all the time. Ana mbwe pena paliponse. Abale anzanga, uthenga ndi umenewo. Nafuna kuti mwina Amalawi adziwiretu chimenechi, chifukwa si utumiki wamasewera yani, ndiwofunika kukonzekera. Ufunika kukonzekera, komanso ndimakhulupirira kuti nthawi zina sikuti ndikhoza kukhala usakwatira, komabe ndikhoza mapitiza masomphenya amene, chifukwa pali anthu ena amandipanga discourage kuti sungazakwanise wekha opanda mamuna, koma ndaona zoti opanda mamuna ndikukwanisa ndikale. Nde ngati Mulungu azandipase mamuna, azakhalira wandipasadi mamuna, kuti calling yake ndi ndiyo imeneyoyo, tizazilandira. Anawo amalembetsa kuti ndani ndiye surname? Nanga si pamene mafunanso kudzira pamene pomwe? Ana amene ali ndi surname amayambisa surname yawo, imakhala last, komano yana amakhala middle, chifukwa tiolo ngati ineyo, sikuti ndikunazo kuti mina surname yanga ndiyoyipa chani, ayi, surname yanga ndimayikonda, koma ndakhalira mmene ndimakulira ndi anthu akunyumba aja amene siwe Mkhonde, iwe siwe ndi Mkhonde, ndi nanenso ndinangoti basi, nanenso ndine Yana. Komadi you are not a Munkhondya. We don't Musandikumbuse. Atikukumba iwe, you are not a Munkhondya, ndagogo ako. Nde basi ndine Yana. Munkhondya ndagogo ako, chifukwa abambo ako sikudziwa kuti surname yawo ndi Sikudziwa chani. ndina ndani. So iwona ngotenga Yana uyoyo. Atinangotenga Ndiye kuti Yana. ana ena amakhala Jennifer Yana mwakuti. Ngati Betha Yana. Ya, ena amakhala Yana, zathera pomwepo. Ndiye kuti pali mayana ambiri tu pano. Pali mayana ambiri, ena so akumakana okha ma surname mwawo, aliya. Aliya, ine sine Mwale iya, ine ndine Yana basi. Ali amwale usinaonepo abwera. Sindikuwadziwa. Ukozolika kamira kwa kanthawi, koma kena kuona kuti I think ndikukakamira ndineyo dzinali, eno aka dzinali sakundifuna yani. Ndiye anawa sanafike ma stage aja oti amba kumafunsa kuti chikuchitika ndi chani. Anzawo amaona kuti anzawo amapita kakhomo kakang'ono, amakhala ndi makolo awo ndi abambo awo ndi amayi awo, ndiye nkumakufunsa mafunso ovuta kuyankha. Ah, ineyo ana sanandifunsepo zimenezozo. Ndinama mwina mwana wanga ndamene amafunsa ifoti sinduziwa. Komano ana ambiri sanandiyambe andifunsa poti abambo athu olo mayi athu chani, aa, chifukwa choti ka chikondi kachamene ndimapasa kachama ngati kaupanga cover ma gap ngati amenewo. Ngati mene ndinali ine, ndimafuna kwambiri bambo anga, foti anzanga amakonda kuti abambo awo apasa ndalama, abambo anga andigula dress, ndi ine ndikuwapangira zonse zija, ndikuona sakhala kwambiri concentrate kuti abambo kwenikweni awapangira chani. Amangoti ine bola ndipogona ndikupapeza. Ndikuwapeza. Bola chakudya ndikuchipeza. Pateja. Bola ku sukulu ndikupita. Ka party ndimavina ndi anzanga. Andipa amandipangira birthday, mwana wene sinapangira birthday, ndimampasa mphaso ndi Ah, ndi birthday maidziwa bwa ana ena oti Ndinalemba. mangolola. Ena masiku awo timaziwa, ena amene sitimaziwa tinangoyika August, ndi August moti timasangalala ma birthday more than 10. August, why August? August foti mwana wanga anabadwa August. Oh, ndi munangounjika kuti It's easy to remember. Tingophatikiza onse August. Onse, eh. I think anawo akadzakula adzazoti, "Ah, this is a fraud, ine sinabadwa August, tinangokunjikani." Kuchika mu August. Koma ena soto amaziwa. Amati ndesi tikuziwa, ndeti panga bwanji basi August yemwe. Ino ndi la August basi. August. Umadziwa mayina awo anawo? Ndimadziwa mayina awo. Ena mayina ndi ofanana. Onse 41? Osati onse, ena mwina atatu, four mayina. No, I mean kuti mayina awo umadziwa onse 41? Onse ndimadziwa. Kuti uyu atati azidutsapo kumene uyu wakuti. Olo kungomva mawu pa foni ndikuwuza kuti uyu ndi Sherifa, uyu mwakuti mwakuti. Ayi ayi. Ndikuwuzani nanga timakhala nawo daily. Nchimodzimodzi ku sukulu mklasi mucha umalowezabe anthu amklasi mucha. Madalitso. Linile. Mishik. Kwima. Yohani. Salome. Labeka. Ndi amayina ofanana nawo zimakhala bwa kumakhala kuti mwina mmene Masimakwetana wang'ono wankulu 1 2 basi. Betha 1 Betha 2. Mabetha moti alipo awiri. Oh. Betha wang'ono, Betha wankulu. Kaja kama popa nkaka pakaja ndika Betha 1 kapena Betha ka 2 kamene kaja sinanga nkakang'ono. Uku pali Betha wina wankulu. Ngati iru ndimeneyo kuchokera kuno ku Yana ku Dunduzu ku Mzuzu. Pamene tikuyandikira kumapeto kwa kucheza kwathu, masomphenya ako ndi otani? Tiyambire masomphenya a iweyo ngati munthu, kenako tione masomphenya a malo osiyana. Mwina ndikuti pena sitingathe kusiyanitsa malo ano ndi iweyo. Komabe tiyambe ndi iweyo. Umafuna udzafike pati? Umafuna udzachite chani? Choyambirira ndimafuna ndidzakhale first lady. Icho a president itu, future president itu mukudziwe kuti pano takupezerani kale amene tikumusamala. Ndimafuna ndidzakhale first lady, komanso ndimafuna nditabwereranso ku sukulu ndikapange kosi yolangiza ana achichepere. Mmene ndani choti need kwambiri makhala emotional need. Ndiye ndifuna ndikhale counselor wa ana achichepere, komanso ndikapange kosi za special needs kuti tsopano ndikhale specialist apa ndiye ndikudziwa chimene ndikutani ndikupanga apart from just using Google. Ma first lady nanga akadzapanda kufunsirani ndekuti pamene dream yasokone. Mupange aspire kukhala president koma. Muzandinenenene, mina manenera Malawi. Iya ati inu lokhanu lidzanena kuti uyekha Malawi chonde. Chabwino. Member of parliament chabwino. Olo nduna chabwe nduna ya gender, child protection chani zimene zonse ndikhoza kuzikonda. Ena amaona mutiuza masomphenya a organization. Ena amaona ngati kuti zimene mukuchitazi sizoyenera ndi zolakwika chifukwa chonena kuti pala anthu ena ake amene ali ndi udindo oti azisamalira ana amenewo. Pala azibambo amene anabereka ana amenewo. Pala azimayi amene anabereka ana amenewo. Nawo iwo abereka kukangomuta inu mukutenga. It's like mukupanga encourage anthu ngati amene aja kuti pangani ana ilipo titenga ana amenewa. Iwe umaziona bwanji nkhani zimenezi? Ndikaziona zoti ndi kuvomereza komanso ndikususana nazo chifukwa pali ana ena kuti makolo anamwalira ende achibaledi alipo kuti afuna akuzokwalira ana aja kumano chikondi chimatani chimakhala chikusowekerabe. Ndeno tikumapanga ngati awareness kumapita m'mamizi muja kuti anthu asamataye ana, anthu azigwisa ntchito kulera ngati zozoti mwana sanakonzekere kuti abereke mwana bwanji munthu atenge chani atenge kulera zinthu ngati zimenezo zimene tibweresa awareness pa nkhani ngati imeneyoyo. Komosati munthu akatayire dala uku mwana yana ndikati amakhonde bayana mukubweretsa ulesi nanga anthu azidziwa kuti alipo amabungwe alipo akatilere akatilere ana amenewa. Koma ngati mzimayi wapezeka kuti aya mwana wena ndoti mina ati limene amanenera social welfare kuti mwana amene amangidwe mzimayi uja chifukwa kuti wapanga nkhanza kwa mwana. Ndi zinthu zimene zichazonso anthu amaopa kuti akandidziwa kuti ndine anditani andimanga. Masomphenya a bungwe la Yana ndi otani? Masomphenya a bungwe ya Yana ndiyo kuti wani tifuna tipange expand kuti mina Malawi yonse ino tifike ku Blantyre kandi pa Lilongwe tikhaleko ni mabranch chifukwa ana ndi ambiri ndizonso kuti kuli anthu ena amene akupanga zimenezo komano ine sindingakwanise kupanga zonse ifeyo ngati Yana sindingakwanise kulera Malawi yonse yayi komano kusegula ku mabranch kuti anthu ena amene akufuna azipanga ku Lilongwe akuzomathandiza anthu aku Lilongwe komanso msogolomu kuyesesa mwina Africa inoyi kusegula so chinthu ngati imene toto organization ikhale ngati yayikulu. Koma masomphenya ena amene ochewa kuoneka pa ground ndimene ndanenera muja kuti kumanga ma university kumanga kusegula kandi town imene anapangira ndani Bushiri akumanga town ndi ife titatamanga Yana town ndi chinthu chikhoza kuthandizira ana komanso kuthandiziranso anthu ena ngati kukhoza kuthandiziranso community yeso olo Malawi imene ngani ya tourism komanso like financial chan economy yeso ikhoza kuthandizikaso. Anthu ena amaona ngati anthu amabungwe ngati amenewa mumangokhala kuti mukungofuna mupezereko mwayi woti muzidyerapo ndalama, chifukwa anthu akakupatsani thandizo, ena amatumiza belo, ndikutumiza belo lazovala kumeneko kuti Kuyamba musanapatse kuyenda ana kuyamba mwali wawo iye ayiso Kaoneka. Iweyo kuyamba wasokola kaye zako mmene momo kutenga kuti I think izizi ndekera kwanaja sikunguwapakapaka basi kuti zioneka ngati Kuwapaka bread yapo, kunguwapaka kasitowe. Azioneka ngati kuti akusangalala pamene inuyo mukumanga malo kuje kulikoma uko kumene koko zanu zimene za person. Komano ndi ineyo ndimaona ngati kuti ine ndisaname, ineyo ndimene ndadusiramo zoti kuthamangisidwa ku nyumba, komanso chifukwa nthawi inake ndili zaka 18 nakhala ku homeless, ndiye ndakhala ndikuvutika ndipeze chakudya, malo ogona. Ndiye ndimaona ngati kwa ineyo ngati ndikudya pakhomo pano, ndikudya, ndikuvala, mfoni mayinisa akukhalamo kuti ndikhoza maposta pa Facebook, ndikukumana ndi anthu ngati inuyo, kwa ineyo like it's enough rather than kuti mwina ndizikhala zoti ndimange kwina kwake. Ana ndingona mati mwina ndiyambe kayi kumanga nyumba yanga ulo ndiyambe kayi kugula galimoto yanga ndisanagule kayi za organization. Ndilibe dyera imeneyoyo. Ndimaona ngati zimatibwezeresa mbuyo zimenezozo, zimabweresanso nthawi zina matemberero. Ngati ukufuna anthu akupangire zinthu zabwino, anthu amatha kupangira ifoti. Like for me, madonors ange amatha kungondipangira kuti iwe tifuna tikupangire sponsor upite ku vacation chifukwa tikugwira Ya iweyo. Ya iweyo special. Amakhala okha achakunena taona kuti munthu akugwira ntchito kwambiri, zabwino zimakuchita kubwera zokha, osati iwe kuchita kuzikakamiza kumadyera masuku munthu wina wake. Sizimakhala zinthu zabwino. Kuti udzafike poti apapa ndachitako mbali yanga, ndakwanitsa, ndisiye ndipangeko zina, zidzachitika a stage yanji? Koma nene ndilibe kuti kandizasiya patipo kuti ndizandikwana ulo mwina apitirizeko. Ena anthu ena ananga amene ndikuwapanga train panopa azizapitirizabe. Ineni mwina ndilipo, mwina ndizakukhala mwina ngati advisor, ngati zakhale tikumanganso ma ideas enaso akubwera ngati za 2063 zicha, I want to be part of that. Tizakhala kati kusegula ma industries chani kazi zayendesa ana aja, ine it's okay with me. Koma palibe siku kuti limene nzati sopano ndikayambe unesi, sindingakwanise zinthu ngati zimenezozo chifukwa ndinazolowera kuti moyo wanga ndi uwo. Nanga si ndimaona kuti chimene ukuchitachi it's a trap, chifukwa choti unayamba ndi mwana mmodzi wako, kena kukamba kuonjezera 10, panopo kuli pa 41. Before you know it upeza kuti uli ndi ana 100, 200, yeah. Tizafika 400 mwina, so 500. But you can't save the whole world, so you have to Can't. stop somewhere, kunena kuti apapa ndachitako mbali yanga, ndilekeze apa. Mwina at least kungopanga stop pa 400 ipo, cause 400 ikuoneka ngati namba yambiri, koma ndi namba yochepa kwambiri. And ikamadzafika pa 400 epo sudzakhutira, udzaonabe kuti ndingonjezerako 100 okha, ingokha apa 500 ndiye basi ndikusiya Chifukwa ine kutenga ana. ndingana zoti ngati last year ndimana zoti ana 20, koma umpeza zoti pali ma situation ena yake anaja akusowekera likopita, ndiye sungangoti ii tinakwana kale kuno basi angokhala pachile pompo, sizimakhala zobe zovutabe. Nde bwana at least bena umapasa ku temporary home, ukuwathandiza, ndikuona tikuwathandizira akuluwa kuti azigwira ntchito chongoti akamachokapo akupanga create space yokuti enaso atani, alowepo. Ilipo situation imene munabwezako mwana kuti ayi, sitikwanitsa pa zifukwa zina zizonse? Ah, situation inayo zoti mmene ndanena choti anayi mwana kuti ali ndi special needs, amagenda, ndiye pamene tinabweza. Koma nokuti mwina malo palibileto, timakagula mattress, tigula mattress, timuyalira pena pake atani, agona kuti Agona. udika tigule mabedi ena ndi olo nyumba yenso tipezenso nyumba ina itakhoza kukhala. Huku ana akamakula amatuluka pa zaka zingati kufika ponena kuti aya, inuyo kadzimiyeni panokha, you are no longer yana? Tiziyachosa chifukwa tisinayambe tachosapo mwana kuti wakula wapita, komano tikuona kuti akakhati wapanga graduate, wapeza ntchito, tikhoza kumanchosa, chifukwa tipena munthu akhoza panga graduate koma ntchito osayipeza, nzija anthu amapanga commit suicide, akungozipha, ndi zinthu zonse zosayenda. Anthu atanena kuti mwina akufuna athandizepo, mwina ena ake aona kuti I think izozo ndi zanzeru ndipo ine ndikufuna nditathandiza panopo, osati za first ladies, za first ladies mwina akupeza nene, komano angathandize bwanji? Angakufikireni bwanji? Ndi ma areas ati amene mukuona kuti I think these are our immediate needs, ndipo mutatifikira apa zitithandiza kuti tikhale munthu wopuma momasuka? Choyamba chimene ndingafune kwa anthu atithandize ndi guidance, chifukwa pana anthu ena they are running big organization, they have clear information, akuziwa amene amapangira. Ena afe tati timagwisa ntchito Google, ndi munthu atakhala kuti mwina anthu ena ake azipanga, azipereka kuti atiphunzitse ngati ma skill, ma leadership skills ngamezozo, tikhoza kuthokoza kwambiri, olo even kuwapanga train azimayi athu kuti ayi, muzipanga chonchi chonchi chonchi, olo ana amene tanazo tenawo ama 19 kuwathandizira kuti. Kulika college kunoko bwe usaphunzireko kosi zikhoza kuthandiza kwambiri. Kunkhani yamwena ya ma donation, kwambiri chimafunika chimanga, chifukwa chimanga chikumasowa kumuzi kuno, ndi anthu ena amalima akhoza kuti tumizirako chimanga, akhoza kuti tumizirako nyemba. Ena zimwe safuna kupereka zakudya, amati chinthu choti imene tingodya ti kenako tivutikanso after month, akhoza kuthandizirako kunkhani yanga timene tikumanga ukoko, kuti gulako simenti, kugulako kandi trip imodzi ya mchenga, kaya kutumizako ma builders atithandizire kumene koko, olo ena nkumene kupanga hayala magalimoto athu, kupanga hayala magalimoto athu, agwisa ntchito iwo atilipira. Ndi zinthu zothandiza zonsezo organization iyi. Do you ever find time to do other things, kapena iweyo basi mankhalira, "Hayi kamwana, zasinteni thewera kuno"? Hayi, hayi, fandiona ngati kuti tu ndiya busy kwambiri ntchito imeneyi. Eh, ndi. Fa isiyonera kuti ayi, 7 koloko ndithamangire kuntchito, 5 koloko abwere aya, ndiweruke basi, tsopano kuvulavula sapano kuti pano ndamaliza. Umangozuka nkukuona kuti kodi lero uli kwacha bwanji? Yambika office pamene popo. Umakhanda pangako zina. Napazoti unapanga za misinzuzu. Imene musayikambe pano bwanji? Unapanga za misinzuzu iyo, usathawe. Eh, napanga nawo za misinzuzu, ngakhale zimavuta tolo kupita ku practice olo siku lokapanga misimzuzuyo, kusimisa foni kuti usayimbiridwe, kuti kuno wina akakuvuta. Amodelo akuyenda kafoni kuona kuti sha akuti Akuti kuno mwana mwana kuti yakwera ujeni mfiva kuno. Zosayenda, komano ndimayesesa amene ndanena mutati Sunday, ndimayesesa kuti Sunday ana akapita kuchalichi, chifukwa wina ise amachoka pano amapita kuchalichi, akapita kuchalichi muja kupita mtawuni basi kukadya, kupita nikama TikTok videos, kuchezapo ndi anthu angapo angapo. Komano mostly moyo wanga ndi umene uwu. So the reason I was asking this is because mwina alipo ena ake achichepere, achinyamata, you are still a young lady, 23, amafuna atapanga, koma mwina amaopa kuti ine ndikangoyamba izozo moyo wanga wonse uyimiratu pomwepo. Pomwepo. Sindidzayendanso, sindidzachezanso ndazanga, sindingapange participate in any other leisure activity that is too involving ine. I think ndisatenge path iyoyo, koma mwina akhoza kuphunzira kuchokera kwa iweyo kuti ayi, zimatheka ndithu. Zimatheka. It's all about creating nthawi ina yake yokuti ngati mene ndanena kuti ana amapita kuja, ndimazoza kuti apita ku church, apapa ndindika nthawi ndikuzopanga chakuti chakuti chakuti, ne munthu kuzomapangaso choncho. Mwina ana, mwina Friday anawo ndizatumiza, mwina ngati andi agogo awo ena ake, ndizatumiza kwa agogo awo uli kupaki, ndoti kanthawi kamene kachako anacha ndi mananizi ali ndi a driver, iweyo kupangaso zinthu zina zimene umatani umafuna kupanga. Komano all I can say is that umapanga sacrifice zinthu zambiri, chifukwa nthawi zina ukhoza kupanga plan ufuna kukhala ndi free time, komano free time usapezeka chifukwa cha emergencies. Or future president wapeza akuyimirani kuti, "Ah, can we hang out this afternoon?" Ozoti, "Ah, ndiri kuchipatalatu pano, drip ya ili hafu chabe." Sinamalizika kuti tikhala guardian ni mmodzi asatuluke. Chifukwa tingati pali ana ena amene ndanazo kuti ma teen mothers aja ndimayina zoti ngati they are passing through labor and wina ndikhale nawo, ndeso ungapanganike kuti iwe ubereke pompano pomwe ndikupita kwakuti kwakuti. Ayi. Sizimatheka, wina udikirire mwanayo Udikirire pakana basi. achire. We are getting towards the end of Cruise 5, and I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? Tusaiwe Munkhondya. Do you have any tattoos? Do you have any piercings? Yes, I do. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? I know. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Have you ever smoked weed? Yes. I think that's a yes. Okay, let's keep. Do you smoke weed? No, I don't now. I used to smoke back You then. used to smoke back then. Do you drink alcohol? No. Have you ever drank alcohol? Yes. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yes. Ah, pawilipo ndifotokoza. Ah! Akufuna awongosole. I was passing through depression. Akuti chonde ndagwada ndilongosole. Yeah, tell us your story about kusuta chamba. Chinachitika ndi chani? Ndimadusa mu depression. So anthu amene azoti ukamasuta like umakhala calm and all that. Then ndinkasuta chambacho chifukwa ti one, chimandithandiza kugona. Nde ndikasuta ndoti usiku ndimatani, ndimagona, sindimakhaso ndi maloto oyipa ulo, sindimakanika kugona, ndikuona ndinkasuta. Koma naona zoti it's all about the mind. Mind yanga time imene ndayipanga zoti okay, ndikasuta ndi pamene ndikhoza kugona. Koma ndapanga realize kuti ayi, so I can control the same Sumagona mind. chambacho yayi. Eya. Umangokhulupirira kuti ndikachita ichichi ndigona. Ndigona. Kena kwapeza kuchotsa ichi, kugona kuja kumathekabe. Kumathekabe. Pano pati magonabe osasuta. Sindimasutabe iyayi. Fuati sungasute pali ana, komanso ndi choice chimene napanga kuti nanga ndika fuati kusuta kuna kusoma bwa ndi ma consequences ake. Ndikaononga liver lero, ndizalera ana nthawi yanji? Ndinamva za post traumatic stress disorder, kuti malinga ndi zimene zinakuchitikira uli mwana, unapeza kuti umavutika ndi post traumatic stress disorder, mwachidule amati PTSD. Ndi chani kwenikweni? Chimachitika ndi chani? Ndizovuta kufotokoza. Ndizingati ndi mental health imene imakhuzana ndi depression. Ndijayo kuti nthawi inake ine zimandichitikirabe pakana pano, pasinganene zoti ndinapangidwa kuti heal pakana completely, yayi. Pambaza kuti mwina nthawi inake nangokhala ndikukumbukira zonse zija zimene zimachitika mbuyo, nde zimakhala ngati zikuchitika nthawi imeneyoyo. Eti lese imene kumankhulira, imene amatiyankhulira mja, zimakhala ngati zikuchitikaso zambuyo zija zakalekale lija. Olo nkhanza zimene ndakhala ndikumana nazo ngati zogwiridwa zija, zimakhala ngati zikundichitikirabe, ngati munthu ube amwene andigwiririrabe, koma zimakhala zoti mwina zinthu zinachitika kalekale. Ndi zinthu zoti that's why they call it post traumatic, like it's all about the past, imakhala ngati zikuchitika in the present. Oh, nthawi zinaso kuzilota munthu zinthu chaumatha kukhala zoti kuzilota. Sunatiuze zogwiriridwa. Ayi, sinafotokoza, sipati pafotokoza msangamsanga. Ukhoza kutiuza kuti chinachitika ndi chani? Ndinagwiridwa ndi zaka 6. Sindimaziwa kwene kwefa ndinali mwana eti, komano ndimakhala ndi chani Ma flashback. Ma flashbacks amene ndikunena watu a post traumatic aja. Ndimakhabe ma flashback kuti munthu wina ake ankandipanga china chake ndi zaka 6 ija, komanso zakhala zikuchitikapo ndili ndi ma 12 years, ma 11 years. Kugwiriridwako? Eya. Ndi anthu osiyanasiyana? Osiyanasiyana, amene amakhala kutenga advantage umana zoti ndiwe okay, wati ulibe abambo ako, ndizikuthandiza fees, ndizikuthandiza chani. Ubwere. Ubwere. Ndizakupatse. Olo ukafunika funa timafuna ntchito ija, ubwere kaye kuno, chanchani, peza munthu akugwirira kumene kuja. Komano nthawi zinaso ukakhala ndi mwana, ukakhala nkhani zimene zichatu, anthu amanazo kuti munthu wamkulu sugwiridwa, pomwe zimachitika kuti munthu umatani, umatha kugwiririra. Komanso mmene ndinali mwanamo, muna uli pa relationship ndi munthu, ma teenager muja, a boyfriend akuti abwera kuno tidzaone movie, amatero bozaone movie, ufuna ya salon, tabwera uzatenga ku salon, kupita kuja munthu sukufuna kupanga zimene zichazo, upeza kuti akupanga. Munthu wakhoma pachitseko. Wakugwiririra. Ukanena polisi, akuti mesa chibwezi chako, chibwezi chako suma ina umachikania, chibwezi chako suma ina umapanga chakuti. Ndiye anali ma situation ngati amenewo. Ndikuona mwina kukwatira kuzakhala povutirapo ineyo, chifukwa ti zimakhala zovuta ndikhale ndi munthu wamuna, chifukwa ti ndimakhala ndi ma flashback ngati atiwo amene anachitika aja. Zimangobwera zonse ngati Zimangobwera ngati zikuchitika zonse. kumene kapena ngati zangochitika chakumene. Eya. Abambo ako atabwera panopo kunena kuti mwana wanga ndabwera ine, ungawalandire? Ayi, sindingawalandire. Ndikhoza kuwakhululukira, ndikhozanso kusanga kwaziwa, komano amana zoti nthawi zina anthu ena you don't have to welcome them back in your life. Ukhoza kuwakhululukira, that's it. Even Bible imatero, chifukwa ngati mayi anga ndinakhululukira kwambiri, nakhululukira, ndimakonda, komano it's hard kuti pano tipange relationship icho ti mayi ndi mwana, chifukwa ti ndakhala ngati ndakula, panopa ndili busy ndi ana anga amene ndinakhala ngati ndapanga form family yanga. So pano it's hard kuti ubweresenso munthu wina, chifukwa sumaziwa kuti ma intentions ake ndi otani. Ndiye mkulongoza kuti ayi, ndathokoza kuti mwabwera, ndakukhululukirani pa zimene munandichitira, koma sindikukufunaniso moyo wanga. Komano iniyo ndi ineyo sindingapange ubale, at least use that word, sindikufunanso amaguza tuzandifuna, umafuna munthu wene amafuna kwawo. Makuthandizani kuti mwina mmene mudzayankhulira akadzabwera, maganizo chabe. Okay. Pakati apo panatuluka nkhani yonena kuti anthu atsikana kapena azimayi akamafuna chithandizo, anthu ena amati, "Ah, ineyo ndikhoza kuthandizani, koma ndikufuna ndigone nanu kaye, kapena ndikufuna inu ndi ine tikhale pa ubwenzi." Zinakuchitikirapo zimene? Zimene zonse zakhala zondichitika nthawi yayitali mmene ndimayang'ana ntchito. Before za hospitalities, zisaname, umayang'ana ntchito m'ma lodge. Timapita m'ma lodge kuyang'ana ntchito, pezala bwana kuti yayi, kuti ulembedwe ntchito pano uyenera upange izi ndi ine. Nde sindingakwanise kuti andilembe ntchito, ikasiyaso ndipitenso kwina, ndikapangenso zina. Mzuzu ndi wang'ono, wina samaziwa wina aliyense. Ndi ukamayenda mtawuni basi ungoti uyu ndinagona naye, uyu ndinagona naye, nzosatani, nzosayenera. Komano azimayi amakumana ndi ma challenges amenewo, and ena amakhala zoti akuyankhula zimene amaziwa zoti you are very desperate, iweyo wavutikisisa ndithu chinthu chokuti tani upangadi. And panali abambo ena ake amene ankandithandiza atandithamangisa kwathu mene nayi homeless, eh? Panali abambo ena ake amapanga claim kuti ndimakuthandiza, amandipasa 2000, 4000, koma amafuna kuti azigona nani. Koma ndimazo ndimayankha mwana. Ndi amakhala kuti mwina olongata kuona video lero achita manyazi fana anazo zoti moyo wanga sinzapita pena pause fana I have a bad attitude. Koma it was an attitude yoti ndimazipanga defend neka kuti inu mukundithandiza kuti muzigolatani zinthu zosatani, zinthu zosayenda. Ndi asikati timakhala tikumana ndi ma changes ngati amene. So ndizoona zimachitikadi? Zimachitika, ine zandikhala zondichitikirapo. Chifukwa panali debate yayikulu kwambiri. Olo Ena even amene funding. munthu akusinjirira. Olo funding iyi ya organization, timaumana ndi anthu okuti ufuna funding, ah, iwewe nawe ndidine ndikuthandiza, zikhala za fast fast, ungopanga ina yake maona pomwe ndi chinthu choti ngati kwa ineyo kuti ndadusa zinthu za labor and all that, it's going to zindisiya china chake mkati, sindisangalala. Iwo funding ija ndizidya, sindisangalala. And ndinapanga realize kuti mkuti ndigonane ndi munthu chifukwa cha 10,000, mina 10,000 ija ndizayipanga mina mophweka msogolomo. Ndiye ndimaona za bwana ndingokhala olo munthu andi panopa tili ndikupasa 200,000, ka 200,000 mwina next month ine ndikapeza easily. So why work hard for it? Like, why have to do something very bad with someone kuti ndipeze 200,000? Kumambi kuja nayo kufusa za maphunziro kuti unalekeza chani, unangoti unapanga za hotel and catering? Eh, ndi zimene ndinamalizira. Ndiye panopo uli ndi yani, diploma kapena certificate? Certificate. Ndinaona zonse ndingamalizise, so chifukwa cha ma challenges amene kuti ukamangana ntchito muma lodge anthu akufuna, olo kugwira ku lodge ma customers akufuna. Mwina amakhala akungofuna ngodziwana nanu chabe. Yeah, waziwa ka ena ndo amanena direct fadi amati customer uzimpasa ulemu. Ndena amabwera direct pale pacha, akupasa tip, iya, ndifuna kulumba kwakuti kwakhoze koma ndili konko, kwakhoze ali konko. Ayi. Ngasazika kulozerani kuti aposo pada timalize program yathu ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Dunduzu ku Mzuzu, nkhani zosatha. You Are Not Alone organization ndi imene tinayiyendera lero, ndipo amene anayambitsa komanso amene akuyendetsa ndi mlendo wathu wa lero program ya lero, Tusayiwe Munkhondya. Nyimbo yomaliza? Ketula. Yes. Khalidwe ndi chuma. Khalidwe ndi chuma. Ketula akuchulani kuno. Ketula, nyimbo yako mprogram ya Cruise 5 kumaliza program yathu. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yako. Zikomo kwambiri.